O que penofa que crée mo pong que meje se peteco que luz la shewe. De jaho mo que meje grace unko sepia. God is so gracious. By the grace of God, I cleared my exams. By the grace of God, I was healed. By the grace of God, I'm saved. O que penofa un que meje no que la que le ngulite. How secopia. Today it's more like a cliche. Ngu ke meje mo ke la ke le de cha ne pur pi deri le pesu le shiro po cha ne ke me se zebo ba mo explain sakato rese ke zebo ba slango tie o ke peno fa ngu ke meje mo ke la ke le hane ki kim he zebo nu ke krib mo ke ba shi ke zho ke puna ba the difference and the similarities between grace and salvation. The basic Christian doctrines, but just a revision. Garito ukepanofe mesa kinuliro temie puma predes la temie kemesa banu volere de kata seuliro Jesus Christa temie puma la sishwate musuginu temie mesale musuginu kemesa chenu volivite kata ngo sipreba nguki meje ke diboka pocha you get it though you don't deserve it kacha ngule smo deri ngukile siro ke dibo ngule smo ga kacha liro temie ke lakile ngule smo kacha siro ke lakile ke diboga ke lakile pocha temie puma me mo ke puma poja kraponi musununu uke lakile nuke meje mo ke lakile au charpo nu me hosliro ke lakile uke penofam har ke senunu uke la le kato uke penofam har tetabo me holashiro nuke meje liro uke penofam hato jisue cross nu segesha example bo ke lakile movie bo plot of a movie kacha takibo Mission Impossible movie so tezeu to separkele mo Grace Euro the action Tom Cruise actor solar movie no ex kacha Grace teza mo holashiro metho mo salvation liro gift nuke meje liro metho di nukelebo mo kelakele liro gift bo kacha silivi Takebo, where birthday gift bo krepie mi potsasdata there gift so temlu birthday boy the birthday person who receives like a moche it's not a gift ajino bazate house aviso temlu receives like a mote it's never a gift for him kaza skemhe nukemeje hauliro metho beba nekihu believe mo make a hupori for pikilio it becomes a gift kaza mo gift so liro kelakele kaza unki meje kiudi metoga ke klamna how where kralil ho mori where okay vike konu ngulil ho it's undeserved unmarried unearned kaza mo how free ticket po be utsagasa hapki po tatsapo no vole ki free ticket po ngukile kelakele no me holasero the ticket to go to heaven katsa haugino unga sikile nguke meji mukelakele ha grisaba deri unye kitu ke kebaga kachuliro kepele no ke kekeba ukepanafa hato it's an act of God Jisue cross nu siesa mo sue temie ke senu nu temie ke la sakala there is su complete sakala nu satsili ka no temie pele samo shogatsa se mum hab bo metobe utsakasa how we pile katola receiver bo pikato mi wo samo sho mo how pikatsa ke pele nu how give to receive pele agatsa unke meje mo ke lakele hane ke kriba deri ke pele no ke kibawe efesa ko kinye verse ta tanungu kile
Siro niekwe kepele la ngukemeje nunu kelakele zo. You see. Ephesians 2:8. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourself, it is the gift of God.